Si Akashvani Itanagar e, supak sim ke Adi pebem irop lendung, tanak kídíng keralum pe lutar lok tatpae, lubina si Tabang Tali. Government e apena budget session em ai kampo pe Parliament dere lo dubo hidope runam lo political party tabung em kebang kororo dudum hidope tomlik botung. Apena budget session him body kong Monday lokke durop len bomdope rulik bomtung. Finance Minister Nirmala Sitharaman bí Union Budget 2024-25 lokkem kojedi kong delo elo lukan geboye, delokke hua ke budget session durum hi Prime Minister Narendra Modi ke third term nape dung geboye. President Droupadi Murmu bí budget dubom penam holo government ageri penam legangem lubom yem kerape pokan len bitung. Delokke budget session kebang durum lo ani akeng bills ko laligla lubom yem lukan bilentung. Deputy Commissioner Itanagar Capital Complex Tala Potom bí Headmaster, Teacher in Charge, Upper Primary School Itanagar delokke Representative Adhyayan Foundation ilende ahub lo pídola aina kebang ko melo dungge boto. Pebo keba delo Potom bí National Education Policy NEP 2020 delok Shaala Siddhi Foundation ayon lok ilik rolik bomdola pori obagem aipe ralik bomdope lukan geboto. Potom bí ludone pori babue ratboyem bilo poriko ekom pori em ayadung emla lukan boto. Adhyayan Foundation hi non-profit organization ko idola bulu India hok education em ayadope ralik bona organization ko emla lukan bilentung. Public examination bidolo porikyang bina kídínge ihi irum inam him itum bodope Arunachal Pradesh Public Examination Bill 2024 em State Assembly lo togu dikong longa delo bill him keralam pe tobek lenbomtung. Bill hok tobek lenbomnam lo ihi irum ina ami kídíngem lo ayon lok ajenganam delo case em menape ibomye delokke hilo tobek lennam hi national law emkom toriadung emla agom laina ami kídíngem Chief Minister Pema Khandu bí State Assembly gora lo ingkidong em pokan len bito. Khandu bí ludone hekena lo ading nem aspirant delo youth kídíng ekom togur minggepe aidung emla lukan boto. East Siang DC Tayi Taggu bí togu dikong delo kebang ko Pasighat lo duten bodokula health center takam lo immunization pebohok outreach vaccination session emkom ko kídíngem bibodope lukan gebotung. DMO Dr. Komling Perme kom pebo kebang agom lo pokan bidola agerina kídínge routine immunization legape ekum kole lo survey em magodope lulik bomtung. National Quality Assurance Standard 50% em 2025 holo in bodope delo 100% dope 2026 ditak elo idope NQAS certification em health center lemo bodope rulik botung. World Health Organization lok consultant Dr. Aishwarya Rai RG bí kom lukan dodone measles delo rubella surveillance abalo stakeholders kídínge routine immunization legape training em ibodope lukan boto. ASHA kídínge polo pum kerape hekena training em inom hipa aidung emlangkom lukan bito. Bomo longo kope North East National Service Scheme NSS festival gídí ibom namem togu dikong longa delo Mana Kendra Gangtok lo in bomto. Deputy Mayor Tshering Palden Bhutia bí pebo in lo dumun yemun geboto. Pebo delo tatpang kapanam kenpanam MS Yogita Rai, Kuber Bhandari, Dr. RB Vishwakarma delo Sports delok Youth Affairs Department lok official kídínge irgape yemun geboto. Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Mizoram, Nagaland delokke Sikkim lok cultural team kídínge miri paksong emkom imun geboto. Arunachal Pradesh team em Rajiv Gandhi University e igebola Best Contingency Award amanem paboto. Assam team e peboholo aiyape iboto, delok rongem Sikkim e pamun geboto. Third e Arunachal Pradesh em bito. RGU lok 32 NSS volunteer em POs MS Rima Kalita delo group leader Mintu Kuli bulu aipe rungge ige boto emla lukan bilentung. Nolu lutadagom him Akashvani Itanagar lokke tatpadung. Arunachal Pradesh State Unit All India Bank Official Confederation 55 Bank Nationalization Day pebo em Simpu Itanagar lo lodum bomdola BKB lo ehing aur lelingnam pebuem ibomto. AIBOC e Milton 300 liters filter, Nyasa 125 liter dustbin aman ko 60 liter Nyasa aum ko school em bigur boto. State Secretary AIBOC Kukung Tayeng be pebo agom lo public sector bank employees kídíng ager igur bonamem pokan ge boto, delokke bank kídíng public sector bank em privatization idope lunamem torpak bodung emla lukan boto. District Hub for Empowerment of Women delo District Child Protection Unit delo Child Development East Siang District e Bomo lo tel legape orientation delo capacity building kebangem Mission Shakti delo Mission Vatsalya delo Pasighat lo togu diko delo ibomto. Pebo delo 100 Days Special Awareness Campaign em Sankalp Hub for Women Empowerment ayon lo ibomto. DD ICDS cum DCPO delo Nodal Officer DHEW M Gao be Mission Shakti holo mime alongem aimape ima dope itumnam legangem pebolo pokan ge boto delo scheme ager him takame togur bohudola aipe ilik rulik bohudope luga bomto. National Testing Agency e NEET UG Medical Entrance Examination result em center wise pe tamkan len botungku. Supreme Court e dekepe publish dope lulik bomnam lok. Result him hiloke 12 noon lokke ila kapa bomyeku. Result him neetnta.online.in lo kala dungku emla lukan bitung. Siyum ke lutade debong.